Ok, un bon bini tambe awe na nos programa Estudio Bíbliko Virtual, kaminda nos lo bai presentá tambe un tema huntu ku nos ruman Anthony Polonius awe. Asina ku nos ta bai trata e tema E Angustia di Jakòb. Asina ta ku nos ta pidi kada unu tambe pa por share tambe e video aki, laga e drenta den tur kas, bo famia, bo konosí. Laga kada un sa eigenlijk di henter e tema aki. Laga nos wak ku nos tin e riba screen, pa asina ei nos por mira tambe henter e parti importante aki, e tempu di angustia di Jakòb. Asina ta, laga nos tin un palabra di orashon i nos ta bai pa nos ruman Anthony Polonius. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, o Tata. Danki pa e momento aki ku nos por kompartí ku otro e palabra aki. Kompartí ku otro e estudio aki, o Tata, di kual ta sumamente importante pa kada un di nos, Señor. Permití ku e tema aki por drenta den e kasnan, bai tur kaminda, Señor, asina ku hende por komprondé kon nos mester hasi, ki mester ta nos posishon den e tempu di kual nos ta biba den. Ta nos orashon, Tata, den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Un felis atardi pa esnan na Hulanda, un felis meinta aki na Kòrsou ainda. Dios bendiciona boso cada uno. Na es momento aki nos ta ban studia e tema e angustia di Jacob, cu ta un tema sumamente importante. Y mi ke alerta na mes momento cada yunan di Dios di e tempo cu nos ta biba aki, ta un tempo sumamente critico. Laga nos, si nos tabata haci cierto chansanan pa cu nos salbacion pa cu Jesus, laga nos stop cu esey. Pasobra grasia ta bai terminá promé ku Kristu bini, grasia ta sera. Anto Beibel no ta registrá niun kaminda ki ora grasia ta terminá. Pero e tempu ku nos ta biba aki ta un tempu ku no ta bai para e angustia aki, no ta bai para, sino e ta bai para te na binida di Kristu. Ta p'esei nos ta bai nirti e tema awe mainta. E tema, E tempu di angustia di Jakòb, loke ku nos tin ki bai eksperensiá. Kada berdadero yunan di Dios tin ki bai eksperensiá e situashon aki. E ta bisa nos, Pasobra asina Señor ta bisa, Mi a tende e zonido di teror i di spantu, i no di pas. Puntra anto i wak si un hòmber por duna lus. Pakiko mi ta mira tur hòmber ku man na hep manera un muher na ora di parto? Ke men di akinan Dios ta deskribiendo e situashon ya ku nos ta bai eksperensiá. Ta un situashon sumamente temeroso, un situashon sumamente ferfelu e berdadero yunan di Dios ta bai enfrentando aki. Ya? Anto ora nos sigui analisá, e ta bisa pakiko tur kara a bira bleik? Pasobra e situashon ku ta biniendo ta sumamente tenso riba nos. Ta p'esei e ta skibí asina aki den e Palabra di Dios. Anto ora nos sigui kana mas dilanti, ta bisa, Ai, pasobra e dia ei ta grandi. No tin ningun pa kompará kuné. Esaki ta e tempu di angustia pa Jakòb, ma e lo wòrdu salbá for di dje. Jeremiasnan 20 versíkulo 5 te ku 7. Ya? Anto akinan nos ta mira nos, akinan mi ta haña mi alivio, dikon mi ta haña mi alivio? Pasobra e tempu tenso ku ta bini riba e yunan di Dios, e ta duna mi den terminashon di e versíkulo aki e speransa ku nos lo wòrdu librá for di dje. Pasobra Dios mes lo libra nos for di e situashon aki. Pero nos lo pasa den e situashon tenso aki. Dikon nos ta pasa den dje? Pasobra e ta skibí. Ke mei e no, Dios no bai kambia, ta meskos ku tempu di Hesus, promé ku Hesus a bai Kalvario, el a bisa su disipelnan kiko ta bai pasa den dje. Pedro a sali dilanti i bisa, Dios libra, e kos lo no pasa bo. Hesus a reprendé e enemigu ku a influensiá Pedro pa deskurashá Kristu. Pero awe mesun kos, nos ta bai pasa den e situashon aki, nos ta bai eksperensi'é, nos no ta bai skap'é, pero nos lo wòrdu librá for di dje. Ya? Anto ora nos bai mas dilanti. I ora e tempu di grasia lo terminá? Ningun hende no sa esaki. Pero nos lo presentí esaki ora ku e lo sosodé. Kon? Uh, tin kos den, wait, tin kos den e Speaker, sin poco sali aquí, no, te quitando. Poco a sali den e pantalla aquí, e GC meeting aquí. Unda me dije? Ok, ja, danki. Sí. Ke meni, kono presini esaki, ja, ningun hende no sa esaki ki ora e tempo di gracia ta termina. Anto, um, nos lo presenti esaki. Ja? Kon? E bisa nos den ora ku nos mira e shete promé plaganan kai. Ke men di e promé di dos plaga kai, nos ta bai realisá ku tempu di grasia a terminá. En ta bisa nos ki ora e ta terminá. Ke men di ora nos realisá ku e promé di dos plaga ta kai, ora nos realisá presentí ku grasia sea. Pero e promé shete plaganan lo ta e di mas teribel ku hamas a keda apliká na hende. Ya? Awor ku e mundu ta eksperensiando algu, nan ta yama e pandemia, mi ta yama e plandemia, pasobra ta plan traha pa hasi sierto konan pa yega na sierto logronan. Ya, e ta vervel pa bisa, e ta un realidat ku nos ta konfrontando, ku nos ta enfrentando, pero e ta pasa, nos no por stòp e, pero kiko debe pasa, e shete último plaganan sí ku ta bai kai ku ta sumamente vervelu. Ya, pero nos ta ban gana. Señor ta bisa nos, manera Akab a akusá Elías di ta e kousante di e kalamidatnan di Israel, ya, mesun kos ku Akab a akusá Elías, nan ta bai akusá nos, e yunan di Dios den último tempu aki, ku ta pa kousa di nos e kalamidatnan aki ta biniendo riba e tera aki. Ya, ke men di den otro palabra, historia ta bai ripití. Nos no ta skap'é, nos ta bai enfrentá e realidat aki. Pero nos ta konsiente ku nos ta bai enfrentá e realidat, ta p'esei nos mester mantené nos mas firme ku Kristu. Ya? Anto kiko ta bisa nos den Promé Reinan diesocho, dieshete i diesocho? E ta bisa asina aki. E ta bisa, Promé Reinan diesocho, dieshete ta bisa, I a sosodé ku ora Akab a mira Elías, Akab a bis'é, Ta abo mes? Abo ku a hinka Israel den problema? Nos a mira? Ke meni? Akab ta akusando Elías di e problema ku tabata pasando ku Israel. Anto e sigui bisa, I Elías a bis'é, No ta ami a hinka Israel den problema, ma ta abo i bo tata su kas. Anto e punto, e punto prinsipal ta bin awor. Ta pa ki rason? E ta bisa, pasobra bo a bandoná e mandamentunan di Señor i bo a sigui e Baalnan. Wak. E mende, kiko ta pasando aki nan? Pa kousa ku ta bandonando e mandamentunan di Dios, e krisis ta bin. Ya? Anto, awe ta mesun kos ta susediendo. E krisisnan ta bini dominá pasobra nan ta bandonando e mandamentunan di Dios, anto nan ta sirbiendo Baalnan. Akab a bandoná e mandamentunan di Dios, e ku su tata i su kas a bandoná e mandamentunan di Dios, anto krisis a bin dominá. Ya? Anto awe den nos tempu ta mesun kos ta susedé, mi rumannan. Pa kousa ku ta bandonando e mandamentunan di Dios, e krisis ta bin i ta dominá. Ya, anto e mundu no ta bai skapa, tende? Pasobra e kos ku ta bai bini riba e mundu aki ta sumamente ferfel, pero nan ta bai akusá e yunan di Dios ku ta nan ta e kousante di e kosnan aki. Pero nos ta sigui avansá. Ora nos bai mas dilanti, Asina den e tempu nobo aki di aflikshon yamá den e Beibel e tempu di angustia, e malbadonan i esnan ku a apartá di Dios, meskos ku Akab a a apartá di Dios, ya. Lo bira furioso kontra e hustunan, nan lo akusá nan di ta e kousantenan di e plaganan, i nan lo trata di destruí nan manera Aman a trata di hasi ku e hudiunan. Ora nos wak den Ester, Ester kapítulo 3, laga mi kuele mesora. Ah. Ester capítulo 3. Ai, ai, ai. Ester capítulo 3. Ok. Ester capítulo 3, versículo 8 34, nos toma lesa. E ta bisa, versículo 8 ta bisa, e ora ei Haman a bisa rei Asuero, tin un cierto pueblo plamá i distribuí meimei di e pueblonan den tur e provincianan di bo reino. Kiko el a bisa? Tin un cierto pueblo. Awe ta mesun kos, tende mi rumannan. Tin un sierto pueblo plamá, ya, den tur e provinsianan di bo reino. Ke men di rònt mundu tin e yunan di Dios, nan ta plamá den tur e provinsianan di e reino. Anto ta sibi, bou di e nuevo órden mundial aki, mi rumannan, ta e liña ku nan bai kue, e kos ta bai terminá mesun kos ku a susedé den pasado. Pero Dios lo libra su yu berdadero yunan. Dikon mi ta bisa su e berdadero yunan? Pasobra hopi ta profetisá awe di ta yunan di Dios, pero nan ta kana den dòbel kaminda. Anto laga nos stòp di kana den dòbel kaminda, hala bini na Dios, pasobra tempu ta birando serio. Ya? Anto kiko ta bisa? Sèrto pueblo plamá den tur e provinsianan di bo reino. Anto tende kiko ta bisa? Nan leinan ta diferente for di esnan di tur otro pueblo, i nan no ta warda e leinan di bo. Nan no ta warda e leinan di rei. Wow! E amigunan, rumannan, nos leinan, nos ta sirbiendo e leinan di shelu. Ta p'esei mi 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 te ora mi mira e situashon ku ta pèrtá aki, e preshon ku ta wòrdu butá, kon tin hopi yunan di Dios ta manera ta pèrdè mente, kai den pániko, ta bira aktua. Mi ruman, nos tin ki wak e leinan di Dios i para pa Dios. E kos ta fafil pa papia tin bia. Ta esaki mi Beibel ta siña mi. Ta esaki mi Beibel ta mustra mi. E kiko a pasa ku Haman? E mes ta bisando, nos leinan ta otro for nan leinan, pasobra nos ta sirbiendo e leinan di shelu. Anto ora nos ta sirbiendo e leinan di shelu, nos sigui paga pa shelu. Pagando pa shelu, tur outoridat ta duná na Hesus den shelu i riba tera. Anto nos sigui biba Hesus, nos tin ki papia di Hesus si no ban ekspresi'é. Ya? Anto ora nos sigui analisá, tende ke rei Haman ta bisa, P'esei no ta na rei su benefisio pa laga nan keda. Nos ta mira? A no ta diabel e úniko grupito ku ta strob'é di hasi loke ke ke? Ta e grupito chikitu ku ta teme Dios i ta warda mandamentunan. Ya? Anto kiko ta pasa? No ta kumbiní pa nos keda aki riba nan. Sino mester likidá nos. E kos ta yegando riba nos. Pero nos no tin nada pa teme. Pasobra e versíkulonan ku nos a lesa den Jeremías, nos karanan lo bira blei. Nos lo kai den un angustia, pero nos lo wòrdu librá di dje. Dikon nos lo wòrdu librá? Pasobra Señor ta bin libra su yunan. Ta p'esei nos tin ki enfrentá e situashon aki den nòmber di Hesus, sigui avansá. Ta p'esei Hesus a usa e palabra, Esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. Anto ora nos sigui analisá, e ta bisa, versíkulo nuebe, No ta kumini pa laga nan keda. Si ta agradá rei, laga saka un dekreto. Nos ta mira? Ta p'esei nan ta kambiando leinan. Laga saka un dekreto pa nan wòrdu destruí. I lo, lo mi paga 10,000 talento di plata den man di esnan enkargá. ku e asuntu di rei. Kiko el a paga? 10.000. Rumannan, den kos ku ta sosodé den fin di tempu aki, hopi plaka ta drai, tende? Pasobra hopi hende ta sekumbí bai mei pa hasi sierto kosnan, mente nan ta wòrdu prepará birando kruel sin nan ta konsiente unda nan ta bayendo. Ya? Anto kiko ta pasando kinanan? E ta bisa, um, pa pone den lugarnan di warda tesoro di rei. E ta bisa versíkulo 10. E ora ei, e ora ei rei a kita su renchi di seyo for di su man duna Haman, yu hòmber di Hamedata, e Agagita, enemigu di e hudiunan, enemigu di e pueblo di Dios. E rei a enkarg'é ya ku e mandato p'e bai hasi deshasí ku nan numa. Pasobra e planta ta zona masha bon mes. Den fin di tempu aki ta meskos tene. Palabra di Dios no ta kai. Ya? Historianan di pasado ta ripití den nos tempu. Anto nos mester ta alerta i nos mester pega na Hesus, mi hermano. Anto Dios ta sigui bisa nos akinan. I rei a bisa Haman, kiko el a bis'é? E plata ta di bo, i e pueblo tambe, pa hasi ku nan manera bo haña ta bon. Kiko un enemigu ta bai hasi ku e yunan di Dios? Di mes e ta enemigu kaba to. Anto outomátikamente ta likidá nan. Anto mi rumannan, poder, poderosonan di tera, bou di influensia di diabel, ta enemigu di e pueblo di Dios. Anto tin bia mi ta mira sierto zwainan. Mi rumannan, nos tin un mensahe ku nos tin ki prediká. Laga nos no spanta pa e kosnan ku ta bini, sino laga nos prediká e mensahe ku nos tin aki. E mensahe aki ta bida òf morto. Asina ta, no tin otro kaminda. Proklamá e mensahe manera e ta, stòp di buska manera pa fleksibilisá e asuntunan. Bida òf morto e ta. Anto ora nos sigui avansá akinan, e ora ei e eskribanan di rei a wòrdu yamá riba e di diestres dia di e promé luna, i a wòrdu deskribí na e satrapanan di rei, na e gobernadornan ku tabata riba kada provinsia. Nos a mira kon vershon di Nuevo Orden Mundial tambe ta bayendo. Tur gobernashonnan di mundu ta tumando e mesun liña, implementando e mesun medidanan. Anto nos algun ta tumando e kos aki nan wega. Ya? Anto ta sigui bisa, um, i na e prensnan di kada pueblo, manera Haman a ordená, kada provinsia segun su moda di skribi i kada pueblo segun su idioma, esaki a wòrdu skribí den nòmber di rei Asuero i seya ku e renchi di e seyo di rei. E hecho ku ta seyá ke men di no tin kambio, no por kambia koi mas, e koi tin ki bai manera ta skibí. Ok. I e kartanan a wòrdu mandá ku mensaheronan pa tur e provinsianan di rei pa destruí, pa mata pa i pa eliminá tur hudiu, tantu hóben komo bieu, muhé i mucha, den un dia riba e riba e di diestres dia di e di diesdos luna, ku ta luna di Adar, i pa gara nan propiedat komo botin. Wow. Niun gobièrnu no por bai kambia e situashon aki, tende? Nan tin ki sigui e liña djariba. Si nos no ta komprondé, nos no ta komprondé mas. Anto mi amigunan, e tempu di grasia pa e mundu aki ta bai terminá i pronto nos ta bai drenta e tempu di angustia di Jakòb. E angustia ku nos ta den aji no ta bai stòp, sino ta bai paga te na binida di Kristu. Mi no por bisa otro kos, pasobra ta esaki nan ta skibí den e palabra i pluma inspirá pa spiritu di profesia. I Dios a duna e liña ku e yunan di Dios mester sigui, a la lei i a la testimonio. E testimonio di spiritu di profesia. Pone atenshon na nan. Tin hopi kuestionamentu rondó di esaki, pero wak pa abo no desviá. I Dios ta sigui mustra nos. Pero Dios lo libra milagrosamente su pueblo den e situashon aki manera el a hasié e tempu ei. Mesun kos ku el a libra e pueblo hudiu den e tempu di Ester, Dios lo libra su pueblo tambe. Ta p'esei Hesus a usa e palabra sumamente importante den siñalnan di tempu. Esun ku perseverá te na fin. Ke men di nos tin ki tuma determinashon pa para pa Dios i avansá, pasobra Dios ta kuida pa su yunan. Dios ta sigui mustra nos fin di di grasia den e tempu di awe. Mi rumannan, e tempu di angustia. Kiko ta bin pasa den e tempu di angustia aki? Promé ku nos drenta e tempu di angustia di Jakòb, na komienso di e di tres plaga, nos ta bai drenta e tempu di angustia te na e di prinsipio di e di shete plaga, tempu di angustia di Jakòb ta bai kaba. Na momento ku nan saka dekreto di morto, ya e plaganan ta kayendo, na momento ku nan saka e dekreto di morto, e pueblo di Dios ta kai den tempu di angustia, Jakòb. Anto ora nos sigui analisá, kiko ta pasa? Finalmente, den e tempu, so ora e plaganan ku e promé di dos plaga kuminsá kai, ya, finalmente lo saka un dekreto kontra tur esnan ku ta santifiká e Sabat i lo deklará nan meresedor di e penanan mas severo i lo outorisá e pueblo pa ora sierto tempu pasa pa mata nan. Ta wak un ratu. Ke men di? Den otro palabra, nan a kente fòrnu shete bia mas pió pa kita tur tur posibilidat for di e yunan di Dios. Ya, anto e pueblo a haña e mandato den su man pa mata nan ora sierto tempu yega. Un tempu tenso. Un tempu sumamente ferfelu ku e yunan di Dios ta bai kai den dje. Pero Señor lo liberá nan. E pueblo di Dios lo haña su mes e ora ei den e esenanan di aflikshon i angustia skribí pa e profeta i yamá e tempu di angustia di Jakòb. I Dios a sigui mustra nos, Konflikto de los Siglos, página 673. Na ki momento presis e evento aki lo sosodé? E dekreto di morto lo ta deklará promé ku e di tres plaga, pues esaki ta e kastigu pa kousa di e dekreto di morto. Kiko ta e kastigu? Nos ta bai mira. E promé di dos plaga ku ta bai kai ku ta sumamente ferfelu. Dios ta bisa, Spiritu profesia ta bisa, i tambe den palabra di Dios di Revelashon 16, 2, 3 ku 6, e ta bisa asina aki, Pa teribel, pa teribel ku e kastigunan aki por ta, esta e promé i e di dos plaga, e hustisia di Dios ta venga kompletamente. E angel di Dios ta deklará Hustu bo ta, o Señor. Ken ta deklará? E angel di Dios. So hopi hende ta bisa, sí, Señor ta amoroso, Señor. Señor ta amoroso, ta misericordioso. Pero el a duna hende espacio pa nan convertí. El a duna hende espacio pa bini arrepentimiento. El a duna hende e suficiente tempo pa nan por bini na dje. Pasobra e tempo ku el a duna, el a duna e tempo tambe kiko ta bai pasa, pasobra el tin ki kaba ku diabel i su angelnan. Anto ora hende no ke tende, nan tin ki bai kosechá e konsekuensianan aki. Ta p'esei Señor ta yamando nos ku ta profesisando yunan di Dios, pa nos tuma nos salbashon na serio. Pasobra e tempu ta serando, e kos ta birando serio. Anto e angel bisa na Dios, Hustu bo ta, o Señor, pasobra bo a husga e kosnan aki. Pasobra nan a drama e sanger di e santunan i e profetanan, i bo a duna nan sanger pa bebe, nan meresé esaki. Anto Señor ta sigui bisa, Conflicto de los Siglos, página 686, Kondenando na morto e pueblo di Dios, esnan ku a duna e mandato, e gobernantenan ku a duna e mandato pa duna e pueblo. Bisa nan, mata ora bo stan haña ta bon, na sierto tempu yega mata nan, tende kiko Dios ta bisa. Kondenando na morto e pueblo di Dios, esnan ku a hasié ta mesun kulpabel di nan sanger komo si fuera ku ta nan propio mannan nan a ser deramá. Ta mekor ku Pilato a hasi laba su man tòg? Entregá Hesus laba su man komo si fuera e hasi nada. E ta mesun kulpabel. Laga e pueblo krusifik'é numa. Nto mi rumannan, mi no por bisa otro kos. E momento ta serando. Laga nos un resa pa otro. Predikando e mensahe aki, Dios ta papia ku mi mes. Mi no ta mas ku bosnan. Mi tambe mester di forsa pa sigui dilanti. Nos un mester sostené otro den orashon. Pasobra ta Dios ku ta hasi su trabou. Nos mester hasi un entrega kompleto, mi rumannan. I ora nos ta sigui avansá, nos ta sigui analisá. Ora nos mira e skema, grasia ta terminá. Tempu di angustia ku nos ta den dje e kaba aki. E ta bai terminá te na binida di Kristu Hesus. E tempu no ta bai bira mihó. Ta bin un fals, ta bin un nombramentu falsu meimei dje asuntu aki, komo si fuera nan a alkansá pas. Destrukshon lo bin diripiente riba nan. E tempu di angustia di Jakòb ta kuminsá na komienso di e di tres plaga. Dekreto di morto ta sali despues di e di dos plaga, e dekreto di morto ta bini, ya, tempu di angustia. Pasobra ya, nos karanan ta bai bira bleek. Un tempu spantoso ta biniendo, pero nos lo wòrdu liberá for di dje. I Dios ta sigui mustra nos. Segun e skema anterior, nos ta saka tres konklushonnan. E tempu di angustia di Jakòb ta terminá na prinsipio di e di shete plaga. E di shete plaga ta meskos ku e di dos binida di Kristu. E liberashon di e pueblo di Dios di e poder di e malbadonan lo tuma lugar na final di e di seis plaga, prinsipio di e di shete. Wow! Esun ku perseverá te na fin, Señor di lo ta salbá. Pakiko e tempu di angustia di Jakòb? Segun Elena G. White ta bisa, ta kompará e eksperensia di Jakòb ora ku el a lucha ku e angel kantu di riu Yabòk, ku e eksperensia di e pueblo di Dios durante e tempu di angustia. E anochi di aflikshon di Jakòb, ora ku el a lucha den orashon pa wòrdu librá for di mannan di Esou. Esou tabata su ruman, pero Esou tabata enemigu di dje. Esou tin tabata bin pa mat'é, pa kaba kuné. Pero el a lucha ku Dios. El a lucha ku e angel. Ya? Anto kiko Beibel ta bisa nos? Laga nos ban lesele. Um, um, Génesis 32, versíkulo 24 te ku 30. E ta bisa lo siguiente. E ora ei, Jacob so a keda. Anto un hòmber a lucha kuné te ora dia a habri. Ken ta e hòmber ei? E hòmber ei ta un angel di Dios. I ora ku el a mira ku e no tabata por a vense Jakòb, wow, wow, ke men di? Jakòb tabata den un orashon intenso ku e angel di Dios aki. E angel di Dios ku mester, supuestamente mester tin tur forsa riba Jakòb, el a mira ku e por a vensé. Pasobra Jakòb a gar'é. Jakòb tabata drama su mes, el a repentí, el a pidi pordon, el a konfesá su faltanan, el a habri su mes dilanti di Dios. Jakòb a humiliá su mes te ai abou, el a garra e angel, ke a ke bai. Anto ta sigui bisa nos. Um, i ora ku el a mira ku e no tabata por a vense Jakòb, el a mishi ku skarnir di su hep. Asina e skarnir di Jakòb su hep a sali for di lugar, ora ku e tabata lucha kuné. E angel mishi ku skarnir di hep di Jakòb, pasobra Jakòb a gara ku kel a bai. Mi rumannan, salbashon ta sumamente maravioso. Nos ta sumamente bendishoná ora nos someté kompletamente na Dios. Laga nos pidi Dios pa skudriñá nos kurason, pa nos hasi entrega total. Stòp di tene kosnan atras. Salbashon ta drentando, nos ta nos ta na rant pa trapa trapa riba e grens di eternidat. Anto Señor ta sigui bisa, Laga mi bai, e angel bisa, pasobra dia ta ta bai habri. Ma Jakòb a bisa, Lo mi no laga bo bai si bo no bendishoná mi. P'esei el a bisa Jakòb, Kon ta bo nòmber? I el a bisa, Jakòb. I el a bisa, Bo nòmber lo no ta Jakòb mas, sino Israel, pasobra bo a lucha ku Dios i ku hende, i bo a vense. E ora ei Jakòb a puntr'é i a bis'é, Por fabor, bisa mi bo nòmber. Ma el a bisa, Pakiko bo ta puntra mi mi nòmber? I el a bendishon'é. Ayanan, p'esei Jakòb a yama e lugar ei Peniel, pasobra pasobra el a bisa, Mi a mira Dios kara kara, sinembargo mi bida a keda preservá. Mi rumannan, Dios stima bosonan. Dios stima nos. Pero loke ku Dios ke di nos un entrega total. Un entrega total. Laga Dios hasi su obra den nos. Pa Dios wòrdu glorifiká. Laga e ami kai. Nos ta mira mas dilanti. Nos ta determiná. Laga Dios manifestá. E tempu aki bo bira kuantu tròbel ke ke. Miéntras ku nos ta di focus na Kristu, mi rumannan, bo mente ta bira fuerte. Bo ta risibí e poder di ariba. Mi tin un konseho ta duna hendenan hopi aktualmente den e tempu ku nos ta biba aki. Trata na stòp di skucha notisianan. Pasobra kada bia bo ta pendiente pa skucha notisianan. Kiko ta bai pasa? Kiko skucha notisianan di shelu. Skucha notisianan. So, nos leinan ta otro for dje leinan djaki bou. Skucha notisianan di shelu. Pa nos por pasa dor dje situashon aki. Pasobra mas nos skucha notisianan aki bou, mas nan ta bombardiá bo mente i bo ta bira debel na mente. Bo ta kuminsá haña miedu, kuminsá kai den pániko. Pero ora bo ta skucha notisianan di shelu, Mi rumannan, bo ta bira mas poderoso riba kara di tera. Pasobra bo sa ku ta Dios ta na bo lado, e Todopoderoso. Anto Dios ta sigui mustra nos. E angustia di Jakòb, e ta representá e prueba dor di kua e pueblo di Dios lo pasa den e tempu di angustia, Conflicto de los Siglos, página 674. Asina ki Jakòb a keda su so, i el a lucha ku e angel, un hòmber, te ku dia ta habri. E atardi anterior, na e enkuentro ku Esou, Jakòb mester a enkontrá ku Esou. Na e enkuentro ku Esou, Jakòb yen di miedu, el a krusa e riu Yabòk. Hopi despues ku a bira skur, i el a pasa henter e anochi den orashon. El a pasa henter e anochi den orashon. Mi rumannan, gran lèsnan ku nos tin ki siña. Nos ta den un anochi aktualmente. Nos mundu ta den un skuridat tenso. Unda nos ta posishoná nos mes? Jakòb a pasa henter e anochi den orashon. Kiko e tabata hasiendo? E ta konfesá su pikánan i ta rekonosé e bondat di Dios p'e. E maravia ku Hesus a hasi, e maravia ku Dios a hasi p'e, e maravia ku Hesus a hasi pa nos, el a muri na nos lugar pa nos por haña pordon di nos pikánan, limpiesa, pa nos bandoná nos pikánan. Ya? El a konfesá su pikánan i i ta rekonosé e bondat di Dios p'e. Na mesun momentu el a humiyá su mes profundamente. Kiko el a hasi? Humiyá su mes profundamente. También aki nan ta un problema di hopi di nos. Pasobra nos no ke baha. Nos no ke humiyá. Nos ke keda para. Buska excuse pa defendé nos kosnan. Bo ta bai sali falta, tende? Segun ku nos ta sigui analisá, el a humiyá su mes profundamente. E ta enfoká na su. Na su fabor, e pakto hasí na su tatanan i e promesa, wow, i e promesanan ku a wòrdu hasí n'e mes den un vishon na Bètel i den tera di den tera straño. Ok. A yega e ora krítiko di su bida. Tur kos ta na peliger. Nos tambe ta bai yegando e momento aki. Tur kos ta na peliger. Den e skuridat i den e soledat nos sigui resa, nos mester sigui resa i humiyá dilanti Dios. Nos ta den un tempu di skuridat. Nos tin ki sigui resa. Anto humiyá nos mes dilanti di Dios. Conflicto de los siglos, página 674, 675 ta bisa. I Dios ta sigui bisa nos, Jacob tabata bou di e amenasa di morto di su ruman Esau. Mesun kos, nos lo ta bou di e amenasa di, e, di un dekreto di morto. I asina manera Jacob tabata konsiente di su piká, kometé kontra di su ruman, nos tambe lo ta konsiente di nos pekaminosidat, partikularmente den bista di e e echo di ku nos lo sa ku e tempu di grasia a terminá. Ademas, Satanas lo ta kla pa hinka den nos sintimentunan di indignidat ekstremo. Bo emoshonnan, bo sintimientunan ta bai akusá bo komo si fuera bo mi no mi no a wòrdu pordoná, bo maldatnan ta bin dilanti. Pero Jacob a keda lucha ku e angel. Anto Dios ta sigui mustra nos. Mientras Satanas ta akusá e pueblo di Dios kulpabel, kulpando nan di nan pikánan, Señor lo permití e pruebanan te na un ekstremo. Señor lo permití e pruebanan te na un ekstremo. Anto e ta sigui bisa nos, e konfiansa di nan den Dios, nan fe i nan firmesa lo ta rigorosamente probá. Esta guiami ku bo. Anto Dios ta sigui bisa, E rekuerdo di nan pasado lo hasi nan speransanan kai, pues ta poko e bon ku nan por mira den henter nan bida. Wow! Bo ta komprendé den kiko mi ta bai, nos ta bai haña nos mes? Pero Señor a bisa ku E lo libra nos. Anto ora nos bai mas dilanti, Nan ta rekonosé plenamente nan debilidat i indignidat, esta e berdadero yunan di Dios. Ya? Conflicto de los siglos, página 676. E ta sigui bisa, Satanas ta trata di hinka miedu den nan ku e idea ku nan kaso ta desesperá, no tin speransa pa bo, di ku e manchanan di nan impuresa lo no ta hamas labá. E ta spera asina kaba ku nan fe. Esta Satanas ta spera asina pa kaba ku nos fe, hasiendo nos, hasiendo nan entregá na nan tentashonnan i anhelá di Dios. Mas kulpabel bo mira bo, hala mas serka di Dios. Rekonosé bo kulpabilidat, sí. Rekonosé bo falta i pega na Kristu, mi rumannan. E kon aki a wòrdu prepará pa nos ta pa animá nos, pa konsientisá nos ku nos ta drenta e tempu, pero apesar ku nos ta drenta e tempu, e ta duna nos e kaminda unda nos ta risibí nos fortalesa, unda nos mester ta pegá, ku ta na Kristu Hesus. Preparashon pa e tempu di angustia di Jakòb. Dos formanan importante den kua nos tin mester di ta preparando, konfeshon di pikánan. Konfeshon di piká. Nos ta den anochi. E mundu aki ta den anochi, den skuridat. Konfeshon, konfesamentu di nos faltanan, mi rumannan. Komprenshon di e hustifikashon pa fe. Nos tin ki komprendé kiko Hesus a hasi pa nos, ku Hesus ta paga pa nos. Hesus su hustisia ta paga pa bo. Konfeshon di piká. E pikánan no por wòrdu pordoná si nan no wòrdu konfesá. Ora nos wak promé Juan unu nuebe. Ningun piká por ta pordoná. Ningun piká por ta pordoná a ménos ku Hesus, nos Mediador den e santuario selestial, ta aksesibel pa konsedé pordon. Tambe di otro palabra, ora Hesus terminá e lugar ei, no sabi kiko ta pasa kaba. Ta p'esei den e momento ainda ku Hesus ta den, laga nos ta sinsero ku nos salbashon. Pasobra Beibel no ta registrá niun kaminda ki ora Hesus ta sali. Nos nos no a bin presentí esaki na e di dos plaga. Komienso di tres plaga e kretu di morto ta sali. I Dios a sigui mustra nos. E tempu, mi rumannan, ta yegando riba nos. Tur kos ta bai kaba. Tur esnan ku trata, skucha bon na esaki, tur esnan ku trata di ekskusá òf skonde nan pikánan, lagando nan sin konfesá i sin ta pordoná den e registronan di shelu, lo ta vensí pa Satanas. Ke men di si bo tin algu, bo ta hasié bou di kapa, bo ta bai wòrdu vensé, bo no ta bai keda den e liña akí, bo no ta bai keda den e kaminda smal. Si bo faya ku kalke ruman tambe, mi rumannan, tin por kana públikamente, konfesá nan. Rekonosé, konfesá na Dios, rekonosé bo kulpa dilanti Dios i dilanti hende. Si no, bo ta bai kai afó. Anto Dios a sigui bisa, Mas exaltá nan profeshon ta i di mas honor e puesto ku nan ta desempeñá ta, mas grave nan faltanan lo paresé dilanti di e bista di Dios. Esnan ku tarda den prepará nan mes pa e dia di Señor lo no por hasié den e tempu di angustia ni di den ningun otro momentu ku ta sigui. Komprenshon di e hustifikashon pa fe. E bida di e bida kristian ta kuminsá ku un siguridat, konfiansa. Mi pikánan kubrí ta duna mi e karakter di Kristu, e mantel di hustisia di Kristu, e karakter di Kristu na na lugar di mi. Kristu i ami ta desaroyá huntu e karakter. E bida kristian ta terminá ku madures. Mi pikánan vensí e karakter di Kristu desaroyá den mi. Ora mi ta someté, entregá na e boluntat di Dios, entregá na e palabra di Dios, e naturalesa pekaminoso di mi tiki kai. Ami tiki kai, pasobra ami ta e naturalesa pekaminoso. Pero ora mi someté na Hesus, Kristu su karakter, e naturalesa di shelu ta wòrdu implantá den mi. Ta p'esei mi mester keda konstantemente ku konekshon ku shelu, konekshon ku su palabra den orashon. Anto bo, bo ta wòrdu transformá. Kristu ta bisti bo ku su hustisia. Anto Dios ta sigui mustra nos. No ta hopi importante. Ta hopi importante pa komprondé ku si nos mester ta pará dilanti di Dios den e tempu di angustia di Jakòb, nos mester roga ku su hustisia lo kubri nos pikánan konfesá, nos pikánan konfesá di e mesun manera ku nos ta hasié awor, i ku e lo ta nos siguridat di salbashon e ora ei manera e ta awe. Segun ku nos ta aserkando e tempu di angustia, tin dos interogantenan ku nos mester resolvé. Nos ta desaroyando un relashon asina íntimo ku Hesus awor? Ku por soportá kansansio i e dolor i e tardansa durante e oranan di mas skur. di e historia di e tera aki? Loke ku nos ta bai pasa den dje. Nos ta preparando nos mes pa esaki? E realidat aki e ta bini, nada, nada no por kit'é. Pero e úniko manera nos mester wòrdu prepará pa por soportá kansansio i e dolor i e tardansa durante e oranan di mas skur di e historia di e tera aki. Nos ta desaroyando un fe asina den dje awor ku por permanesé inkonmovibel asta ora ku tur medio humano i visibel di apoyo na e bida lo ser kitá for di nos. Tur kos ta bai wòrdu kitá for di nos. Mi ta sinta awor aki great, no? Un bek mi tin ki bandoná tur kos. Nos ta prepará pa esei? Nos ta prepará pa e situashon ku ta biniendo aki, mi rumannan? Dios yuda kada un di nos kuminsá for di ami pa nos por ta prepará. Pasobra den situashon aki, nan aki, ya nos ta eksperensiá kaba pa e preshon mes ku tin pa kousa di e pandemia aki, ta yama e plandemia, hopi ta kore someté pa miedu. E tempu ta kabando. Nos ta manteniendo nos mes, nos eksperensia di hustifikashon. Nos ta bibando kuné kada dia pidiendo E pa konvensé nos di e pikánan ku nos mester konfesá. I ora ku E revelá na nos, E revelá nan na nos, nos ta bin serka dje buskando e transformashon, buskando e transformashon. Pasobra hopi bia nos bia, nos ta konfesá nos piká, pero nos ta sigui praktiká mesun maldat. Buskando e transformashon di kurason ku ta rekerí pa konfesá asta esnan ku nos ta konsiderá imposibel pa konfesá. Jakòb a lucha ku Dios. Ora e ta lucha ku Dios, kiko e tabata hasi? Rekonosiendo Dios su bondat, konfesando su pikánan, i el a vense. Konfesando mi pikánan ta bandoná tur kos ku ta robes. Stima bo enemigu. E koin ta biba den nos. E spiritu di Dios mester implant'é den nos. Pero ora mi someté, Dios ta hasi esaki realidat den mi i den bo. Mi amigunan, e momentu sego a yega. Hesus ta yamando kada un di nos. Laga nos desaroyá e tipo di relashon aki awe ku nos Sumo Saserdote ta ministrá ainda na nos fabor den santuario selestial. Mi ta spera ku e spièrtamentu akí tabata sufisientemente kla pa kada un ku a skucha. Nos ta den tempu final. Nos ta den oranan skur di e mundu aki. Kosnan ta bai kambia. Si no tur loke ku ta para skibí ta yegando riba nos. Ku bon Dios por yuda kada un di nos. Ku bon Dios por bendishoná kada un di nos. Ora mi papia asina, e ta konta pa mi tambe. Pasobra mi tambe tin mi luchanan diariamente. Klaridat ku Dios a duna mi awe, mi ta yama Dios danki. Pero mi ta pidi Dios yuda mi pa mi someté, entregá tur na dje. Ku e pas di Dios deskansá riba nos. Amen. Nos ta gradisí nos ruman Polonius tambe pa e tremendo tema aki, e angustia di Jacob. Um, un beki mi ta bai mandele tambe riba YouTube pa nos por share, nos por bole wak atrobe. Amen. Pasobra e ta hopi necesario y pa nos por studia tambe pa nos mes, manera Polonius a mustr'el awor, ta bon pa nos mes pasa riba dje tambe, studia e versiculonan aki pa comprende tambe nos posicion den e tempo aki, manera Polonius a splik'el. Anto, mi sa si tin un pregunta of algo den e grup. Sí, ami tin un pregunta pa Brother Polonius. E shete plaganan. Mi sa kuma vòg bon e promé ta e e dekreto ku nan lo saka. No, Anto si ku mi e di dos. Eigenlijk e shete plaganan mi no a menshoná ki sorto plaganan ta, pero nan ta skibí si den Revelashon kapítulo dieseis. Ok. Revelashon kapítulo dieseis ta bisa ki tipo di plaganan ta. Ya ke Ok. nan no a kuminsá kai, pero nan ta bai kuminsá kai pronto. Ya? Sí, sí. Pero ta skibí den Anto Revelashon na momento, dieseis. na momento ku e plaganan kuminsá, Nos nos mester por rekonosé nan i sa ku e tempu di grasia a a a terminá e ora ei. Awel, nos ta bai, nos ta bai, segun spiritu di profesia, nos ta bai realisá esaki ora di dos plaga ta kayendo, nos ta bai realisá ku e tempu di grasia si sera. Sí, ok. Bon. Te mende laga nos ta prepará, pasobra ora grasia sera no por bira mas, no por kòmber, esun ku ta hustu ta keda hustu, esun ku ta malu ta keda malu. Te mende den posishon ku bo ta, den posishon ku nos ta, ora grasia sera den posishon ei nos ta keda. Si nos ta hendenan ku ta ta someté entregá, nos ta keda hende ku ta someté entregá konstantemente te ora Kristu bini. Pero si mi ta un hende ku ta keda wanta atras, keda bira rondó, bo ta keda den e kondishon ei. Ta p'esei ta peligroso. Korekto. No? Tin mas pregunta? Ok. Di mes tambe mi no sa den e parti ei tambe nos ruman Polonius no sa Sí. ku ora e grasia termina. Tambe spiritu di profesia ta bisa e nan ta sigui normal, Sí, kumpra, bida ta sigui bende. normal. Sí, sí, sí. Sí, bèrdat. Sí. Bida ta sigui normal, pero e kos ta bini riba e pueblo di Dios sí. Juist. Sí, ke me e hende komun i koriente Korekto. no ta realisá. No. Juist. Di manera den e tempu di Noe, no, e arka a Sera e a porta. sera. Sí. Pero a dura shete dia prome Exacto. ku awa kai. Asina mes. Alo? Yes. Sí. Sí, Roman. Alo? Mi por papia? Sí, sí. Sí, claro. Aha. Sí, um, Roman. Awo, por ehempel, laga nos bisa, uh, manera bisa e gracia a cera. Nuene no sa ki ora e gracia cera. Correcto. Pero ne momento na ki bo ta mira ku gracia a cera of bo of No, nos no, ta no. mira No, gracia no a cera ainda. Ya, pasobra e ta bisa bo, nos ta bai realisa esaki ora di dos plaga ta cayendo. Anto es e locual E cu di dos sale awor plaga. ke prome plaga, toch? Ablief? E locual cu ta pasando awor ke No, no, prome no, plaga. no, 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 no. E cu aki ta un plandemia ta. Ah, ok, ok. Aki ta un plandemia. E cu aki ta un, un plandemia, un I nos cos, ta un cos gradisí ta kada alta. un tambe ku a Pa, wak. pa, bai. Laga nos resa. Tata Santu, nos ta gradisí bo i ama bo danki, Señor, danki pa e tema aki di suma importante, e angustia di Jakòb. Nos ta gradisí bo, Señor, ku bo tabata ku nos durante henter e studio aki. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Asina ta, te na un otro okashon, televidente, oyente, tur esnan tambe ku ta drenta den e Jitsi meeting aki, pa asina e kòrda bon bo pa hasi pregunta tambe i i tur eseinan. Dus next time nos lo tei tek otro siman ku e tema di Spiritu Santu huntu ku nos ruman Polonius i asina nos lo studia e parti ei tambe. Si tin preguntanan rondó dje esei, bo por hasi el den e Jitsi meeting. Asina ta nos ta kontentu ku nos por a join huntu awe. Asina ta te na otro siman ku Dios ke, te na un otro okashon nos ta keda pendiente pa nos por topa e ora ei online otro siman ku poder. Kòrda share e video aki pa e bai tur kaminda. Blessings.